Hai guys, bertemu lagi di part 2. Kita dan Mio membeli rumah. BTW Mio mana? Mio. Gak nangis kan kalian? Papa jangan ingetin itu. Mio tambah nangis loh. Nggak tahu, Mio nggak suka. Wah, enak banget ini. Enak banget. Makasih papaku sayang. Itu aja manggil sayang. Iya dong. Mau kemana nih abis ini? Ke mana ya? RHS dong. Maksudnya Mio? Yuk kita ke mana itu? Kemana Mio? Apa ya? Apa ya? Apa Mio, cepet lah. Apa ya? Tuh kan nih. Apa ya? Apa Mio, cepat jawab. Yaudah, biar kakak ada yang menjawab. Apa Yuta? Kita mau ke ten. Apa Yuta, cepet. Kita mau ke taman hiburan. Boleh sih. Udah habis nih. Belum habis aku. Udah, aku mau minum. Lah, kok makan lagi sih? Udah apa-apa, lapar. Papa, kita sama. Iya ya, kita sama. Mama, aku nggak sama-sama adek. Gara-gara papa ini. Yang mana Mio? Duh. Ini deh. Ya salah Mio. Ya Kak, Mama jahat. Udah, jangan nangis, saya pulang. Katanya ke taman, cepet. Yuk. Kita ke taman dulu ya. Mio, yuk ta. Loh, kok aku ditinggal? Tunggu. Tinggal nih. Ya kamu lama. Yaudah, yuk. Ya lupa. Shoot. Jangan ngomong. Iya, kakak. Ayo Mio, Yuta lama banget. Ya, aku menang. Ya, kakak kalah. Pak, tapi harus ke mana? Ke bengkel dulu, besok kan. Aku sama Mio sekolah. BTW kan,
Papa yang nganter kalian. Kenapa kalian yang panik sih? Ya, gara-gara Papa itu gimana sih? Yaudah, iya nanti ke bengkel dulu. Tapi lama nunggunya. Ya elah, lah. Papa jangan ngerusak mobil kita lagi. Siapa yang nyuruh kamu ngomong itu? Iya, maaf. Yaudah, ayo kita ke bengkel. Wih. Bah. Iya Yuta, maaf. Emang ini tabungan kalian yang beli? Wah, ya. Papa nih tambah penyok. Ya sorry Yuta, Papa gak sengaja. Wih, nyangkut. Bapak bikin perkara. Penyok banget. Iya nih Papa. Papa jahat. Ya maaf. Waduh. Papa pelan dong, anak-anak kan masih kecil. Iya ya, maaf Ma. Duel oleng ini mobilnya Yuta keringanan. Ini siapa yang ngomong tadi gak nyaman pakai mobilnya Mama ya? Iya, Papa yang salah deh, ampun. Jangan seperti itu pada Yuta. Yuta itu tahu semuanya. Iya, ampun. Gitu aja marah. Ya marahlah. Udah penyok gini. Kan Papa udah ampun. Tapi penyoknya keterlaluan. Ya udah, iya. Kita udah jauh dari rumah ini. Bengkel sama rumah itu jauhan rumah ya. Kalau dari bengkel lo ya, dari rumah lah ya jauh sih. Pak mau iniin. Oh iya bentar ya. Penyok banget ini. Ya inilah. Nah begitu dong. Harus bertanggung jawab. Iya. Yang hukum malah anak-anak. Wih, Papa, baru juga diperbaiki, sudah diperbuat sama Papa. Wih. Kita habis ini mindahin kendaraan kita ya. Tapi Mia nggak usah ikut sama Yuta. Aku minta bantuan ke barter deh. Nanti. Tapi kalau mobil-mobil yang lain itu dijaga sama karyawan Papa. Yang ini
taruh sini aja nggak sih, biar yang yang kecil-kecil diituin ya kan. Udah capek sekali. Kita diam-diam yuk. Kita naik motor, ye. Iya kak, ye. Marah nggak ya mama papa? Kayaknya enggak sih kak, masa marah? Iya sih Mio, semoga aja enggak. Loh, bentar aku nelfon anak-anak. Lulit, lulit, cari roti, sari roti, lulit, lulit. Tuh, papa nelpon Mio. Angkat dong Mio. Iya. Halo pak. Kalian kemana? Aku di mobil gak ada. Mana ya? Stay. Iya, habis ini nyampe kok. Nyampe. Loh, hai. Ya Allah, papa cari lo. Ya tong. Udah yuk, Mia. Kita lanjut. Udah nanti papa aja. Enggak. Mau. Oke, kita berangkat Mio. Mobilnya papa kecil sekali Mio. Iya kak, ini kan buat kerja. Oh iya. Kita mah pelan-pelan gini aja Mio. Papa malah banter-banter. Iya kak, emang gitu. Bayar Mio. Mundur. Iya kak, tahu. Iya Mio tahu kakak. Udah yuk. Oke kak. Kita lanjut. Mama, udah. Jangan ikut, kalian mendingan berenang. Oke papa. Oke guys, sampai di sini dulu ya. Bye bye.